Hello guys, phaidi, phaidi, phaidi. Phaikha so bahai tong bai. Ang uansukmani Insta reel khainai rokno tei video khaya hinwi. Phiyaba but borokni omtwi tongmungno nukgwi tongwi maliya ang tubui ma phaikha norokni bagwi video kwtal. Hinkhe phaidi bwskokno salaiwi direct video thangma lailaisini ta tei tongma ba. Ma ayoi. Ang le narika rok buphang thayung tongma le. Oro khai kusa alada si bla. Bono no ang hor 4ta o ano khikarak ni narika buphang tola o gas light torch bulaioi mandar kusubjak narika buphang no khosaui tongma nugo tai ko omtwi khaina bagwi no. Bo famous wngna muchungjak twi phu. Ang kwrwi de nono famous khainai. Ahai hinwi le narika rok gan tamo sadi ta nwng bo. Nono tini yakar rikha, phiya ba next time rogo nukjak nono nomtwi hai khe. Ayoi. Saboni uansuk tongkha hwnwi bo. Bo kwpalo rajmistri khainai chwlano bo uansuk tongkha bo ba. Bini o mwkhang bai. Bwrwi hammani. Kothoma ang le swina. Khano methe methe bwsal bwswk. Ang le bini bo mwkhangno simi khel khai tongmani. Bini o bukhuk khe tamo hwno? Borok warna hai. Dol rok, norok le bono challenge ta ridi do. Sabo bisi tokhe chaiman hwnwi. Tangwi hinma le nwng kainwi dasini no bukhugo bo daisa wani tinta suk hwnkhe nwng borok paisinai bono. Iko ta ang ahai hinwi no saka, ahai hinwi no saka, ta nwng di, ta nwng di, bisi bisi kai hinwi. Abo khai kobon kochok khe narjak ting khana ble. Ani kok mani tabuk result ma khana bla. Ako nwng tang le ni ma babu kheto mai bono thang sini. Gora bakma pejak bwtwi no beer bottle o dawi beer nungma hai khe phegwi ma tongkha ba. Dol rok bo beer nungwi phegya do. Gora bakma pejak nungwi phek phu. Wngkha phaidi tabuk barsa pani no romlai si wanta. Badal barsa bijuli sawan ko pani. Hai si kichik laijak borok tini, kichik laijak. Biyang digini balding sor khijak omo rok. Oma, oma, paithaka. Paithaka borokni bagwi. Chiso, chiso, mosam cha, tato jawani. Twi khumu ang le hakala bo pen thethano simi nai tongjago. Omo khe tamo hwno khirok suma luta hai. Bo site bo bostani kauna bostani chumung tong bwlasa. कपड़े नहीं पहनती। अरे तो तुम्हारे बाप का क्या जा रहा है? अपना काम करो ना। तुम्हारे कच्छे पहनूं क्या कि तुम्हारे घर से ले रही हूँ क्या? Lawa khong waja urphi jaba sibila baba. Bono waisa bujak hwnta bazaro. Jang ya pen ek loge tinta khochai kharoi. Tini khle nung dek thuk lubo si baling kanja. तुम पहनो, अपनी बहू को पहनाओ, अपनी बेटी को पहनाओ, मैं तुम्हारी कुछ लगती नहीं तब भी कपड़े। Au norok ta latrine thangoi khimani mung naharoi sapung lui bai thungnai rok. Tai si bokhorogo khe bini borok no kaisa khikrok suk sumani tek no bokhorok thuklubjak. O mayui tabuk le paithak sukha bini bagwi. Hai dress, mo ani kha new dress, omo hwnkhe skirt, ta naithok nai pidi. Bapare, ta mosa nini amo, amo da nini new dress, tai si sorkar mani polythene no kanjak, hai re. O ko bazar thangphuru hati bag pai tongmani 10 taka khe, ono swnamya kha, bahai tongnai naidi, mosok rok phuljak, yogwi tongkha, hani yokse baisi tongwi khe tola to, yokman tai salap kwrwi kha. Mosok chi phuljak hingkhe bo hiyok chinai no ble. O tongla, tongla, tongla. Norokno thangnani video ang twikhuk tiri namsing na ble. Amtwi hai khe kanai video khe man sele. Nini babu ni jai pen kacharo kubla omo kanai si video khai phunuk di hingkhe step daki famous wngnai bla no. Ani mokol bai thana sigi. Ani mokol bai. Oh my yeah. Eko te ani muktwi phaiglak kha. Buti design hwnwi ma buti design. Oi nung anan sala. Nini o shirt second hand 100 taka khe paimaya da na. Thana sigi, bibai masujadana hai, bibai. Ehe, boni chehara sinai bo chehara. Omo khe buti style sa. Akon mosarkhe mosari ta norok ta ang khe norokni personal khai khailaiman daily no. A phunuk lai hino abo aro. Dekhimu phunai jungma rokno le. Hinkhe so tini video hajaro nong situng. Hinkhe ta phone video no like khai khongkhe like khai ridi kaisa. Jara ta phone channel no subscribe khai korok subscribe khai ridi. And mo video no norok je masa share khai nong dol rokno. Ke thangka dol rok malai norok bahai next video katalo. Tiprasa ayok lok thong thangka. Bye.